ariyasaccānaṃ natthi atrāhaṃ bhagave brāhmaṇe bhagave brāhmaṇe ตำนานการไตรของเจ้าคือข้าพระองค์นั้น Brahmaṃ imena sakkārena abhipūjayāmi. Namrakaruṇāsambodhiyatthaṃ ພວກໃນພະທອດຍາມາຈາ ໂນ ໄດ໋ເຄື່ອງສັກກາລະທັງຫຼາຍ ພຽງປະມານ ບັດນີ້ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ພະສັງຄະສາວົກໃນພະທຳ ພຽນພະພຽນ ລົງປະຕິບັດໃຫ້ໄດ້ ພະໄພຄື ປະຕິບັດຕາມກັນລອງ ພະນັກປະໂລ ກັນຕະລະໂທ Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ພະສັງຄະສາວົກໃນພະທຳ ພຽນພະພຽນ ລົງປະຕິບັດໃຫ້ຕຣົງຄື ປະຕິບັດ ເກຍມາຍະ ທຳມະປະຕິປັດຕິຍະ ເຍຍະປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ພະສັງຄະສາວົກໃນພະທຳ ພຽນພະພຽນ ລົງປະຕິບັດຕາມໄປຕຣາ ຕັ້ງໃນພະນາມ ພຽນເກຍທາດສາຍ ປັນຈະຕຸງ ຈຳພວກສາມ ໄມ ຈະປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ພະສັງຄະສາວົກໃນພະທຳ ພຽນພະພຽນ ລົງປະຕິບັດຕາສອງພວກ ຕາສາມ ໄມ ຈະກັງເກ ປະຕິບັດພວກຕາສາ ສະມາທິປັນຍາຍະ ທິທັງ ຈັດຕາລິ ປຸລິສະຍຸຄານິ ພະສັງຄະນາ ປະໂລກຽ ຄຸໃນບຸລຸດທັງຫຼາຍ ພຽນບຸນຄືພະສັງໄດ້ປານສຳເລັດໃນສັດຕາປັດຕິມັກ ນັງ ສັດຕາປັດຕິພັດຈະ ຄຸມວຍ ສະກະເຕຍເກຍ ໄມ ເມນັງ ສະກະເຕຍເກຍ ໄມ ພັດຈະ ຄຸມວຍ ອະນາເກຍ ໄມ ເມນັງ ອະນາເກຍ ໄມ ພັດຈະ ຄຸມວຍ ອະລະຫັດຕະ ເມນັງ ອະລະຫັດຕະ ພັດຈະ ຄຸມວຍ ອັດຖະປຸລິສະປຸກຄະເລ ປະໂລກຽ ເກຍ ບຸລຸດບຸກຄົນ ພຽນພະໄພຄືພະສັງໄດ້ປານສຳເລັດໃນສັດຕາປັດຕິມັກ ມວຍສັດຕາປັດຕິພັດ ມວຍສະກະເຕຍເກຍ ໄມ ເມ ມວຍສະກະເຕຍເກຍ ໄມ ພັດ ມວຍອະນາເກຍ ໄມ ເມ ມວຍອະນາເກຍ ໄມ ພັດ ມວຍອະລະຫັດຕະ ເມ ມວຍອະລະຫັດຕະ ພັດ ມວຍ ເອສະ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ພະສັງຄະໂນ ເກຍສັງສາວົກໃນພະທຳ ພຽນພະພຽນ ອາຫຸເນຍໂຍ ໂລກຸດຕະຕົວໃນຈະຕຸປັດໄຈ ຕາບຸກຄົນ ອຸດເດີ ຈຳພວກນະ ພຽນສັດ ໄອນ້ອມມາ ອຳເພ ຈຳງາຍບັງອາດ ຈົນມາ ໂພເຈຍ ປາຫຸເນຍໂຍ ໂລກຸດຕະ saṅghamhi me sakkārena abhipūjayāmi. Paṭirūpadakaraṇasambodhiyā ca บวชในพระสังฆมจานุ โดยเครื่องสักการะทั้งหลายเมียนประมาณ บัดนี้ยามสมควรเตียนในพระกราม จักพร่ำระอังสมยังบารมี วิชาไตรมงคลในเนื้อของเรา ติฆะเนนะ พระกษัตริย์ผู้เก่าเรียกกันมโน พระกัสสปะสมณโคดม บรมพุทโธ พระเมตไตรยโพธิสัตว์ไตร พร้อมยังพระธรรม เรียกใช้บอกว่าพระสาเปกไตร ไม่เหมือนคนควร ธรรมขันธ์นี้ในดอกว่าจันทร์ไตร ที่ใจรองอัง พร้อมยังพระสังฆ์ พระศาสดาตรงเกียรติบัตรพระบน และกัตนา พระสาบำบัญยังสองลงอัน ได้กายเวียจา จัดในเยอะย่อม และขาดบังคม พระไตรรัตนา สมคำจัดบังสัตว์ไตรเนียเนีย ต้องสร้างโรงเกียรติ เวเนียตัง วันเดียมิเจตยัง สัพพังสัพพะทาเน สัพพะทาเนตัง สาเรระกะเทียตมะ โพธัง พุทธรูปัง สักการะ สาเตียงยมทรงถวายบังคม พระพระบรมไตร ได้พร้อมยังพระสารีริกธาตุในพระพุทธมหาโพธิพระนครนั้นได้ลงอันลงอันจัดบังสันและกำบังอัญชลีนังพระพุทธรูปกำลังอังพระมณีได้ท่านในกรม ที่กาเนเนียโนยังอาได้ได้จะได้เกิดพระเมตตาพระสาผัวได้ได้ได้ร่มโลกพร้อมได้ต้องไปอันตรายสมหมายจงบ้านสองเรียกจะต้องความจากหลายสันเตอต่อจัด กายสมหากหลายมาเกียมันสมตอนพระอาได้ อย่าไม่ไตรไตรเวสันสมบัติก็ขอปัดสมโดยจาปรารถนาไม่เจอมาจารตนะมาสนายะนะมาสมานารัตนะตยังยังปัญญาภิสันตังวิปลังอะระหังตัสสะนุเพียเวนะอะตันตะรายะ ย่อมสมนมัสการะคาถาอันเสรไส บังคมกัญญังไปพุทธลงไตรโลกาสมบัติของเขาสลายบันดาลยังยอมนาไป เกิดมาเทียเรียได้กระสาสมตุเรียสมหายกำจัดบังอัปมังก็แจ้งลายได้เจีย แห่งจากกายใกล้อันตรายก็ไปเมียนได้ก็ละงานเพียปัญญาเลี้ยงเพียพระเทียนก็ไปเรียใสเมียนสมบัติสังก็เมียนก็ได้ก่อนนมัสการไตรรัตนาพระสาผัวสมอานิสังโนดัตตา ระเปียนน้องปรำปะเดปะเตียเมจิวิกาไมหังปรำปะเดปะเตียนะปรายนังเอวังจตุปัญจยังปัญจเวกขันมายังใจวะรังปะเดปะตังเนียมะอาหาเสปรำปะเดปะเตียเมจิวิกา ไมหังปรำปะเดปะเตียนะปรายโนเอวังจตุปัญ pāturahaṃ yaṃ yaṃ paccavekkhaṇāni. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paripuṇṇaṃ pasīdā sapaṇikhettāya uṇhissapaṇikhettāya ḍaṃsamakasavessātupassadaṃ sabbasampattānaṃ paṇikhettāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paripuṇṇo so neva daveyya na madeyya na maṇḍaneyya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihaṃsaparatāya brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paripuṇṇaṃ taṃ yāvadeva sītassapaṇikhettāya uṇhissapaṇikhettāya ḍaṃsamakasavessātupassadaṃ sabbasampattānaṃ paṇikhettāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paripuṇṇo so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanīyānaṃ paṭikhettāya ajjhapparamātāyāti. Sukhapattiyā uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamaharajjaṃ buddho tapati tejasā. Etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Hiriottappasampanno sukkadhammasamāhito santo sappurisā loke devadhammeti vuccare. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhīrā bhavissantu kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā yamā mandā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mayaṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādāna chedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā. Bhayātacittappabhiyābhave ujucittaṃ satisampaññā sallekha viriyamahiyamhi labhantalokāsaṃ katañca viriyesume phuṭṭhoti pavarāni tha dhammo niyyatā varassa mahaniyyatā paccekabuddho ca saṅgho niyyatā saramamaṃ tesādhammānubhāvena miyalokāsaṃ labhantu me. Ye keci khuddakapāṇā mahākāmabhayaṃ hatā ye pāṇe pamādena kāyavācāmanāhi viya puññaṃ me anumodantu gaṇhantu balamattamaṃ verino ce pamuñcantu sabbadosaṃ khamantu me. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā cetasā sukataṃ kataṃ ātā ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbepi bhāgī bhavantu te. Yadidaṃ dātaṃ suviditaṃ dannaṃ puññaphalaṃ mayhaṃ ye ca tattha na jīvitante devaṃ sabbe lokamāye sattā jīvantā ārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu.